Caen son los copitos de nieve. Mira cómo me van volviendo los carros. Estoy filmando desde acá afuera del apartamento. Hola, la palita que dice Choco. Pasito, Juan. ¿Ya van usted? No. ¿No ve Juanito? Bien. Ah, Juana, invitarse a dar para allá. Imagínate. Vean, 9:41. Ve. ¿No le habla como a gato? Eso es lo que está viendo. Ay, sí se ve bien. Ujú. Este es el caminito que uno tiene que abrir. ¿A dónde va a poner Juan Allá afuera en la puerta. la pala? Allá afuera en la casa, en la puerta de la casa. Y eso que apenas ha empezado a caer. Mañana por la mañana filmo. Cuando apenas nos está empezando a caer, aprovechando que no está cayendo mucho. Ahora hay que empezar con esa pala ahí. En vez de agua, goteritas de agua caen son cositos de nieve. Ay, que me caigo. Ah, mi eso está zafado. Eso. Ahí se te hubiera quebrado la cámara. Es que no se apoya en eso. Vean la que pone uno todos los días. A barrer la nieve para abrir camino. Mira cómo cae. Antes de uno irse a trabajar, esto es todos los días. Esta es la cebra, este es el avión. Ahí. Y eso que está cayendo poquito, porque cuando se dice a caer bastante. Ahí. Son las 6:45 de la mañana. Y eso que está bajita. Ahí después les voy filmando cuando la nieve está muy grande. Y eso que con suerte que este año no nos ha nevado mucho. Esta ha sido la segunda nevadita. Ya estaba poquito. Estaba anunciada una tormenta, pero fue demasiado bien. Se la llevé. Papi, ya. Vamos, está cayendo. Otra vez volví y me tapó el caso. La cebra. Mire, es que mire qué belleza. Estoy filmando este poquito cayendo así. Caen como pelucitas de algodón.
Mire a Juan cómo está. Juan. Mira cómo está cayendo de hermosa. Qué belleza. Papi. Vea. Va a haber de 1 a 3 pulgadas. Esta como que va a ser la nevada buena porque este año con suerte que no nada más nos ha caído 2 veces. El año pasado, a este tiempo, habían era montañas. Me le está cayendo a la cámara. Y nos vamos a ir en el otro porque vea el mío. Le digo pues que no sale de aquí. Eso es lo malo de estos carros, que son demasiado bajitos y no salen. Se pegan. Ay, me caí. Me pegué una caída tremenda. Me licé. Mira dónde dejé el resto de la caída. Y está peligroso hasta para manejar porque está demasiado liso. Juan, me pegué una caída. I love you, my family. Me pegué una caída, está peligroso, peligroso. No ve cómo estoy de llena. Limpio. Ahí sí, hijo. Yo creo que ahí va a quedar en la grabación. Ese es el chiqui. Mire el chiqui. Me pegué una caída tremenda. Mire, no, es que es increíble la naturaleza. Es increíble la naturaleza. Bueno, ahora vamos a limpiar el otro que nos vamos. Vea, ese segundo piso es donde vamos a vivir. Mañana nos pasamos. De lo más de lindo el apartamento. Ya. Oh. Mire lo que nos toca aquí, por irnos con un partido de este, que es a las 9. ¿Qué horas son? ¿Qué dice la hora? 8:15. Me parece, para llegar a tiempo. Ay, me está frizando las manos. Bueno, busque la tablita. No, me abre. ¿Tenés la llave? ¿Abriste aquí? Ah, no, espera. Limpia y vuelve y se cae. Vuelve y se llena. No. Qué jodido. Oye, es uno con un partido. Mami, ya puedo entrar. A ver, déjeme las llaves que lo va a prender. Vaya, yo manejando este avión. Ah, sabía, pensé que iba a manejar un avión de espíritu. Lindy, a ver, alguna cosita a la abuela. Ah, Lindy, está muy contento. ¿No le parece, mami?
la mano, el camarón no. Se ve uno que casi lo mata. Abría la pan. Un Buick es una caracha. Pero qué carro tan bueno. Este es el carro del invierno. Este es un Buick. Un modelo 1978. ¿Se imagina usted de ayer? Pero esos carros son buenísimos para este tiempo. El Camaro mío no sirve para esto. Demasiado bajito. Favorece un poco las llantas anchas, pero olvídese que... Olvídese. Se me frisaron las manos. Mire qué belleza la naturaleza. Qué hermosura. Seguida me voy a comprar un café al Don. No creo, espera. Yo creo que esa es la de la alarma. No, hijo, cuidado, no lo vaya a tocar porque lo coge la alarma de ese carro. Sí se las dejó prendidas. Mire, ¿a qué le acuerdan estos arbolitos? Esas chamisas con algodón. Cuando mi mamá en los diciembre nos hacía el arbolito. Y vea, mi Dios es muy bueno, y ya gracias a Dios nos deja comprar un arbolito. ¿Cómo le...? Vea, esta es la cancha donde los muchachos juegan. Mire, después de la nevada esta mañana, el sol que hay. Vea, ese es el aparatico que se utiliza para recoger la nieve. Véalo allá al fondo. Juan, póngale un poquitico. Está malo. Vea, vea, mire la fuerza, vea. ¿Qué hay que hacer para arrastrarlo? Espere que enseguida empiece a echar vea, la nieve. La va recogiendo y la va... Vea. Mire qué belleza la naturaleza. ¿Quién va a creer pues que después de esa nevada haya poder hacer ese solazo? Increíble. Se dañó la emisora. Mire qué belleza. Esos árboles así. Me acuerdo cuando mi mamá nos hacía el arbolito, una chamisa en la calle y nos la envolvía en algodón. Mire qué belleza allá al fondo, el lago. ¿Se acuerdan que allá en ocasiones pasadas mandé unas fotos? Fue en ese lago, viéndose las pilas, para abrir el caminito con las palas. Estación de bomberos. Era la pala, enconando la nieve. Juan, la música. Oiga. Que nadie más procure ya leer el comentario que nació en la madrugada y fuimos ambos la noticia propagada y en la tarde mire el agua allá al fondo, mire. tú eres el diario, la prensa, Radio Bemba, Radio Bemba. Esto es un recuerdo muy lindo. Antes no se enferma uno con estos cambios de clima. Esta es la tarea de todo el mundo. Limpiando sus campitos, abriendo caminos. Mira cómo quedan las calles. Mire cómo quedan las calles. Mami, ¿usted se pone esta captura? Con cuidado con los parabrisas. Ay, ya tenis Juan, qué belleza. ¿Cómo le No parece? tengo voto. Las botas que les tenía les entra el agua. Dalo aquí. Dalo aquí. Papá lo tiene. Arréglame a Alex para que no lo llevo. Dale. No me va a salir todavía, cuando nos vamos ahí yo le digo.
María, qué conejito. Deja de escupir ahí, hombre, fastidioso. Sí cayó nieve fuerte, ¿no? Qué viejita. Mire qué viejita, vea. 75 años y todavía tiene aliento de limpiar la ¿Tiene nieve. 75? 75 años nos dijo que tenía. Muy entera. Antes la ves muy tuntunienta. Ay, ay, Diego, pero con estos fríos. Vaya, tú le pa. Ah, qué belleza. Ya voy a ir a paliar a la casa, ya le dijeron que no tocara eso. Vaya, dígale, Stick, que nosotros ya vamos a limpiar. Vaya, diga. Y don Henry roscando de las bolas arriba. Ajá. Ese es el coach de Gabriel, del equipo de Gabriel. Unas palabritas aquí para la prensa de Teleantioquia. Para Teliarepa. Sí, Telearepa. Ah, claro que esa gente va a jugar muy lejos. ¿A dónde van a jugar? ¿Y por qué por allá? Porque resulta que ese man no pagó las inscripciones de este campeonato que pasó. No la había pagado. ¿Quién? Orlando. Qué descuido. Diego, ¿por qué? Se fue. ¿Ah? Con la Luca de fue. Muy bueno. ¿Ahora qué va a hacer él solo? 5 jugadores. Muy bueno. Diego, es que yo no sé qué es lo que se está haciendo La Plata, te digo sinceramente. ¿Por qué alcanzó uniforme para 4 equipos y los otros por qué quedamos fuera? Eso es lo que tienen que averiguar ustedes. Oiga, Peri verá. ¿Ustedes no le dijeron a Pepe eso? Sí, pero ¿qué se gana don Pepe si él dice que él no puede hacer nada? Que él no puede hacer nada. Tatareto. Está hecha. Gracias a Gabrielito, Juanito. Johan, anda, tráeme a Alex, al caballito, anda, tráelo acá. Mi tía le está poniendo. Ahí ahorita esa ropa, Gabriel, sabiendo que pueden estar limpiando el carro sin necesidad de pegarse en esas aplastadas. Sí, de todas maneras. ¡Ay, se me fue! Dígale a Blanquita si le presta la otra escoba, para que vayan limpiando. Ay, no, Juan, no, briega no alborotarse mucho, Juan, que tenemos que ir a mercar y así no los van a dejar entrar. Dice que no. Después de que vengamos y nos tiramos. Juan, sácame el maletín y me lo llevan de Blanquita. ¿Qué? El maletín. ¿Y por qué? Mira, hay una van, el carro de mi tía. ¿Ah? Hay una van. Ajá. Alex, chao, amigo. Amigo. Adiós. Sí. Bye. Ay, qué buena sangre de oro. Cuidado, Carlos, quítese. Oiga la música. Ay, Blanca, el casé estaba para empezar. ¿O estaba empezado el casé? ¿Sí? Grabamos lo de Navidad. Ah, bueno. La etapa de los regalos de los niños. Ah, bueno. El video de... Claro. Ahí grabamos varias cosas. ¿Dónde está la escoba? Voy a volver a cascar. Ah, pregúntale a los muchachos. Un corazón a todo aquel que sorbo de licor, luciendo siempre las cadenas, debe enamorar, porque el negro... No, cuidado a la cámara. Ay, Valerie, cuidado. Mira cómo gozan los niños, las niñas. ¡Para los lados, María! ¡Para los lados! Vea, María, tire la nieve para acá, porque así nada está haciendo, está regando.
siempre las caderas para poder enamorar, porque el negro busca a la negra que si lo puede zarandear. Gabriel, enseguida graba usted. Usted que es el que sabe. Juan, a ratico se asome ese si ve el carro del gas, mijo. Uy, se vino de tornado. Vea, venteando la niña le vino uno encima. Que te llevo dentro de mi... Ay, yo adoro ese cassette. Ay, ese que fue el cassette que me mandó la garra. Blanca, Blanca, ¿para qué se va a matar ahí ese lado? ¿Para qué? Ese lado, ¿para qué ahí? Pues. Hagan el muñeco ahí. Da limpiecito, modelín. El carro de la amiga, de Manrique nomás. Vean, ella es la de Manrique. De casi nada. Ay, Gabriel, nada están haciendo, nada están haciendo. Blanca recogiendo, ustedes regando. Venga pues, Gabriel. Chiqui. Chiqui. Venga pues. Venga, grabe un poquito, enseguida juega. Ve, mire, a cómo está ahora, qué comparación. Ya se limpió. ¡No vayan a regar eso, Juan! Gabriel se va a tener que pelotar afuera.
Porque a la casa no me va a entrar con eso. Lo único que le digo. Ah, como gozan en esa nieve y lo bueno es que como les queda esa ropa. Oiga ese viento. Así no, así no, así no. Mírenle la ropa como les queda. Mire, mire, mire. Parecen como que hubieran echado maicena. Ay, no. ¡Ay, no, no la tape! Gabriel, se va a tener que empelotar ahora porque así no lo voy a dejar entrar a la casa. Mire qué solazo. Después de una nevada de estas. La viejita, María es esa. Ya cantó la batería. Ya descargó la batería. Vea, uno limpia para que ellos vuelvan a regar. No. Carlos, mire para allá para la cámara. Vea, parece el Papá Noel. Acércate más. ¡Ay! Pegando lo que uno limpió. ¡Mírenlo! Ahí va la baby Flores. Aproveche que ya se va a acabar la batería. ¿Cómo le parece? Joden poquito. Y la ropita la lava la mamá. Maná de mico. Y después trabajo para la mamá, vea, porque todo eso entra entrapado. Todo eso entra mojado. Pues le digo que Gabriel Escurra los guantes. va a tener que entrar sin ropa porque yo con ropa ya no lo voy a dejar. Que se la quiten ahí afuera. Sí. Que me entren en pelota, olvídese. Si ya tengo barrido, ya tengo Ajá. limpio. Esa fue la inauguración de la primavera. Ay, entonces ¿cómo se va a sacar? ¿Cuál? O vaya, tóquele y le dice si no la presta. ¿Ah? Y cuando pasen a limpiar, arruman todo ahí. Claro. Hay que quitar los tacos. Ya eso como que va a atravesar allá. Vos, pero debes de estar ahí, ahí adentro de la verdad. Ajá. Retrar. Adentro en la puertecita, hijo. ¿Mm? Yo no pensé que iba a caer tanto. Imagínese 16, ya son 24. Es el caso de Chucho.
Va a tener que, el viejito las tiene o en el basement. Increíble. Es que hasta donde le llega la nieve. Juan, tóquele a don Francisco a ver si él tiene pala. Este carro lo enterraron. Otro que venga para acá y no lo deja el padre, ¿va? Ah, Gabriel, por favor, tampoco así, pues. Ah. Lo malo es que la prisa está... Ahí Juan trae una pala, me parece. Yo creo que está más fácil de sacar que... Sí. Cuidado, Juan, Gabriel, o parte el vidrio. Sí. Claro. No se monte ahí, no se monte ahí. Ah, Claro. Juan, hay más. Hay más. Que don Francisco la pones atrás, cortadita. déjalo así, no. Ah. Antes de que me frisen las manos, porque ya que me están frizando. Ave María. Vea. Mire qué terrones, mire. Juan, cuidado con los vidrios, por favor. En el carro no está la palita esa. Claro, y ahora pues el carro. Ah. ¿Me tiro? No, Juan, por favor. Cojan la escoba y vayan limpiando lo poquito que puedan. Casi que no sacamos el carro rojo de ese hueco. Y aquí donde se está el chucho. A todo el mundo abriendo caminito.
¿Qué? Tírala. Cabezón. Que la va a tirar. Estos son los vecinos y los dueños de la apartamento. ¿Cuál? ¿Cuál? Johan Varley, Johan. All right, sigue Alex solito. Alex y Stephanie. Ese Chiqui. ¡Oh, Chiqui! Jodimos a usted anoche también. Usted tiene una fuerza cabrona, usted sí que coge a domingo y lo tira. El cabrón tiene una fuerza bien dura, sí. Cabrón, José. Tiramos así. ¿A quién? A usted, Judith. Se levantó, sí. Hacho, lo levantó y todo. ¿Ah? Ale, ponga a Stephanie también. Sí, allá, frente a esa cosita. Cayó de espalda. Estaban los tres encima de mí, a los tres los levanté de la de usted. No, usted me levantó a mí. Lo agarramos así con carga de saco. Oye, para abajo. Johan, dígale que no coja los frenos. Dale. Licia. Así que. Ale, bueno. ¡Qué carrecitas son las huevas! Ahora, veamos, pollo, vaya a monte, pollo. Johan, dale a pollo una, cada uno va a tener día una. Yo espero. Sí, yo le digo cuánto vamos, ¿eh?
Es de chiqui, no. Enseguida sigue Stephanie. Va Carlos. ¡Ya! Juan. Oh, so you're in your coffee break? ¿Dónde está Alex? Después de correr pollo. ¿Dónde está? Está de pollo. ¡Hey, Johan! Chiqui. Por aquí. Que tiene un perrito. Dale pues, Juan. Después de Juan sigo yo. Ya, papi, oye para allá, oye para allá. Suave, pa. Quieto, quieto. Alex, quieto. No, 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 no. Le da. Ay, mi papá tiene un guante, Fabi. Papi, ¿no podemos ir ya? No, ¿por qué? Está aburrido. ¿Ah? Valerie, párese. Come on. ¡Rápido, rápido, rápido! Diego, vamos. ¿Qué hagas? ¡Rápido, hombre! ¡Tíramela! Carmota. No.
Quieto, sí, ya, pa. Alex, Alex. No. Ah. Dale pues. No. Alex, ¿a quién está tirando? ¡A María! ¿Y por qué? Sí, ya. No importa. Venga para acá, Alex. It was here! It was here! The house thing! Te voy a decir. Ana, ¡era él! No sé. Déjame montar. No, esa es. ¡Ey! ¡De Michael! Déjame montar. No, Michael. ¡Come la niña! ¡Carlos, tíramelo! ¡Tíramelo! ¡Eso! Cárgala, Johan, cárgala. Empújala, Juan. Papá, ya. Mami, no pises. Come on, yo, just put on this line. No, porque yo dije primero que... ¿Quién está tirando? Usted puede. Hasta yo hago girar. Dale, pues María. Espere, espere, Cristian. De ahí se tiene que montar esa ahí no se puede. Ya, están tirando para acá. Sigue, Chiqui. Ah, dale pues. Hey, Kevin! Kevin! Hey, people! John is gonna throw a snowball at you! Hey, Kevin! Kevin! Please, man, look at that white set of hair! Ah. Diego, ¿cuándo me dejas tirar? Now move, I'm gonna do my
¿Quién va a tirar, Kevin? Mira, así sin nada. A ver, hágale pues. ¡Carlos! ¡Es mi turno! No, yo no monté. ¡Carlos, es mi turno! ¡Ey, cuidado! Juan, no le haga todavía que lo aporrea. Quítese de ahí, Steve, Carlos y Valerie. ¿Por qué? Juan, go. Papi, ¿puedo hacer la cámara? ¿Ah? Papi, ¿puedo hacer la cámara? Papi, ¿puedo hacer la cámara? ¿Ah? ¿Puedo hacer la cámara? Ahora. Si yo Pollo. nunca fui Pollo. una cámara. Carlitos. Yo nunca fui una Diego. Ahora, pa, ahora. Papi, no quiero ir. Yo tengo frío. Hace calor. Yeah.